E aloha mai kākou. Ke e hoʻomau nō kākou ka heluhelu ʻana i kēia wahi moʻolelo o no Kūʻaialii. Ka ʻokoʻa ʻana i kēia heluhelu ʻana i kēia lā ʻoiai pono au kiʻi i ka nūpepa, ka mahele o ka nūpepa. So aia wau ma nūpepa dot org ma ka lā ʻaʻole hiki, ʻaʻole i kākau ʻia ma neʻi. But aia nō ma ka lā ʻelima o Iulai o 1912. So ma neʻi nō heluhelu ai i kēia lā. A laila, ma hope, kiʻi aku nō au i, you know, i mau paʻi kiʻi uh, no kēia mau mahele. Uh, hoʻokomo i loko o kekahi ʻano PDF. I hiki ke nānā pono nō hoʻi kēnā. Ua hoʻomau nō kākou um, ma loko nō o kēia moʻolelo, aia ʻo nā kaikaina o Luʻukia mā ma Oʻahu a ke kakahiaka ʻana aʻe ma hope o ka pō hula, ua ʻike ʻia nā waʻa o Luʻukia e hele mai ana a ʻano kani nui ana nō hoʻi ka poʻe i ka ʻeleuʻeleu a pīhoihoi nō hoʻi i ka hiki ʻana mai o kēia mau waʻa me ka me ka pūnohu ʻula a me nā ānuenue e piʻo ana ma luna hoʻi o kēia mau waʻa e hele mai ana ma kai. A ke noʻonoʻo nei nō nā kaikamahine he aha lā hoʻi kā lākou hana, ʻoiai ua ʻike ʻole nō hoʻi ʻo Luʻukia i ka haʻalele ʻē ʻana mai nō o o nā kaikaina ma mua hoʻi o Luʻukia no ka huli kāne ʻana. So, me, ma laila nō e hoʻomaka ai ka heluhelu ʻana. Ua kūkā ihola lākou i kā lākou hana pono e hana ai. ʻO ia hoʻi, aia, aia pae ʻo Luʻukia ka ʻāina lā, i ka ʻāina a lā, I don't know what that means. ʻO ia ko lākou wā e kau ai ma luna o ko lākou waʻa a holo ʻē ma mua. I ʻapo ʻo Luʻukia mā i la, a, i laila, i ʻapo ʻo Luʻukia mā i laila a hala loa lākou no Hawaiʻi, akā, ua pohō wale naʻe ia ʻupu ʻana aʻe, ʻupu ʻana a lākou, ʻoiai, ua hoʻolana maila nō nā waʻa o Luʻukia i waho a pau. I waho a pau nō kā lākou pāʻina ʻana. Kākou maila nō nā hoe waʻa no ko lākou holo ʻana no mua. I ka ʻike ʻana o nā kaikaina i ka niau holo o nā waʻa o ko lākou haku kaikuaʻana no mua, ua lilo ia i mea ʻehaʻeha no ko lākou noʻonoʻo. Me ka hāʻupu mua ʻole naʻe o Luʻukia mā, eia nō, eia kona mau pōkiʻi i uka o kēia ʻāina, ʻoiai, ʻaʻole ʻo ia i mahuʻi mua, ʻaʻole ʻo ia i mahuʻi mua, ua holo malū mai kona mau pōkiʻi. Oh. Eia nā kānaka ke ʻuāʻuā nei no kēia mau waʻa. ʻOiai, he ʻulaʻula nā waʻa, he ʻulaʻula like nā peʻa, nā hoe, a me nā ʻaʻahu o nā hoe waʻa. A ua lilo ia mau mea ʻula, ua lilo ia mau mea ʻula i ka nānā aku a ko uka poʻe he mau mea hoʻopāhaʻohaʻo. Hmm. Pāhaʻohaʻo i ko lākou mau noʻonoʻo. A pēlā nō hoʻi ka haliʻi paʻa o ka pūnohu uakoko a me nā ānuenue e pipiʻo ana ma luna o nā waʻa, a hiki ke kaʻa ʻana o nā waʻa ma neʻi o Waiʻanae. A pau ka lelele ʻana o nā poʻe, o nā kānaka me he pūpule lā. I ka wā i kaʻa mai ai nā waʻa ma lalo aʻe o Nānākuhi, ʻoi Nānākuhi, ma lalo aʻe o Nānākuhi mā, aia nō ke moe kāoʻo aʻela nā kāne, nā wāhine, a me nā keiki ma uka aʻe o ka ʻāina no ka alualu, no ka alualu ʻana ma hope o nā waʻa o Luʻukia mā. Ua holo akula nā waʻa a pae mai a pae ma Kawewe i ia ahiahi. A ma laila lākou i hoʻāo moe ai ma ia pō. E huli aʻe kākou a nānā i ka moʻo. E huli aʻe kākou a nānā i ka moʻolelo o ko Luʻukia alanui i holo mai ai. I ka hiki ʻana mai o nā kahu hānai o Luʻukia no kai o Wailua, a iā lāua i komo aku ai i loko o ka hale o kā lāua hānai, ʻike akula ʻo Kalalea mā i ke kulu o nā waimaka ma luna o nā papālina o kā lāua moʻopuna. Ua hele a ʻāpehupehu kona mau maka i ka ua mea i ka noke i ka uē. I ka ʻike ʻana mai o Luʻukia i kona mau kūpuna a kahu hānai hoʻi ona, ua kāhea maila ʻo ia iā lāua, Mai, e mai, māmā mai nō, māmā mai lā nō ʻolua. I ka lohe ʻana o kona mau kūpuna i kēia leo kāhea a ka, a kā lāua moʻopuna, ua kokolo akula lāua a kokoke i mua o Luʻukia, a honi akula i ka lima o kā lāua hānai, a noke ihola i ka uē. A no nā kūpuna hoʻi, ka uē hoʻokahi ko lākou uē pū ʻana. ʻOi noke hoʻi lākou i ka uē a liʻuliʻu wale, a ʻakahi nō a pau nā līpoa aloha moʻopuna, a pēlā hoʻi ka moʻopuna i nā kūpuna, a ea aʻela ke poʻo o Kalalea i luna, a kaulona akula ka nānā, kāna nānā ʻana ma luna o Luʻukia, a nīnau akula, He aha ka manaʻo nui o ke aliʻi i hoʻouna aʻe nei i ka ʻelele iā māua e hiki mai? I hoʻouna ʻia aku nei ʻolua. Hoʻouna ʻia aku nei ʻolua e hele mai i mua oʻu, he maʻi koʻu. A ʻo koʻu maʻi, ua aloha au i kuʻu kāne. A no ka mea, iaʻu e nānā aku ai i ka pua o nā lāʻau, me he mea lā e haʻa mai ana, a he ʻano ʻē nā pua i kuʻu maka ke nānā aku i nā lau o nā lāʻau. A ke pā mai ka makani, me he mea lā e hāwanawana mai ana i kuʻu mau pepeiao. Ke inu aku i kahi ʻōlapu wai, me he mea lā he iwi e koʻoʻi aʻe ana, a ʻo kuʻu houpu, a ʻo kuʻu houpu, E lelele ana ka ʻōʻili i kēlā a me kēia manawa, ʻaʻole hiki iaʻu, ʻaʻole hiki iaʻu ke hiamoe, a ua manaʻo aʻe nei au e ʻimi i kuʻu ipo, aia lā i ka ʻāina o Kalāhiki. Kūlou ihola ke poʻo o Kalalea i lalo, a ea aʻela i luna, a nānā hou maila i ka moʻopuna a ʻōlelo akula, ʻAuhea ʻoe e ka moʻopuna, ua luhi māua iā ʻoe a hiki i kou nui ʻana, a hiki i kou nui ʻana, a he puʻu, a he keʻe. A na nā manu ʻoe i hānai ai, i hānai a nui. A he nani ia, na nā manu nō ʻoe i kiʻi mai a loaʻa ʻoe. Ua hiki. ʻOni ʻia i mua he moi na nā na nā aʻa lāʻau o ka o Kahikikolo. Hoʻokolo ʻia kou aloha. A ʻauhea ʻoe, ke kau mai nei nā ao pua i mua ou, a ke hōʻike mai ou kūpuna i ka pō. Aia ʻo, aia ʻo ka ʻauana, aia ʻo ka ʻauana, ʻo ke alakaʻi hewa, ke ao kā, ke ao miki, a me Kiaʻiloa. He huakaʻi luhi kēia e kā māua moʻopuna. E ʻau ana ʻoe i nā kai a me nā ʻāina. E hālāwai ana ʻoe me ka makani ʻino, ka ua, ka lā, a me nā ʻīnea o ka ʻehaʻeha a i loko o kēia mau luhi. A i loko o kēia mau luhi, e hālāwai ʻoe, e hālāwai ai ʻoe me kou kāne, a e kani uhui ana naʻe ʻoe. I think that's enough for today. It's half of the day. A laila, hoʻopaʻa ʻia ana nō hoʻi kekahi wikiō e wewe ana ka manaʻo o kēia mau mea. He mau huaʻōlelo hou nō hoʻi, a he mau manaʻo hoihoi i loko nō o kēia, so nānā aku nō paha ʻoe i kēlā wikiō. Aloha nō.